Шупашкарта шкул театрӗсен «Асам» фестивалӗн финалӗ пырать. Муниципалитет тапхӑрӗнче мала тухнӑ ушкӑнсем халӗ пултарулӑхне республика театрӗсен сцени ҫинче кӑтартаҫҫӗ. Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Комсомольски, Канаш тӑрӑхӗсенчи ачасем лартнӑ спектакльсене манӑн ӗҫтеш Диана Иванова пахаларӗ. Асам фестиваль пултаруллӑ та тӑрӑшуллӑ артист ӗҫӗпе кӑсӑкланакан ачасене пӗрлештерет. Паянхи кун Чӑваш Енре виҫҫӗраллӑ шкул театрӗ ӗҫлет. Чӑваш патшалӑх культура институтне Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Комсомольски муниципалитетсенчи ҫӗнтерӳҫӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Пысӑк сцена ҫине тухасси вӗсемшӗн кӗтнӗ самант. Илемлӗ костюмсем, декораци, грим, ҫамрӑк артистсем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Пирӗн театр кружокӗ пӗчӗк актер ҫулталӑк ӗҫлет. Эпир Ҫакӑн пекех конкурссенче хутшӑнса малти вырӑнсене илетпӗр. Эпир тата хамӑрӑн ушкӑнпа, хамӑр руководительсене питӗ пысӑк тав каласшӑн. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва шкулӗнче вӗренекенсем Йӑва юмаха ҫӗнӗлле вылярӗҫ. Шӑмӑршӑ округӗнчи Кивӗ Чукал шкулӗнчи «Сказочники» театр куракан умне «По щучьему велению» спектакльпе тухрӗ. Каҫал тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ Ҫӗнӗ Мӑратсем вара «Память живет» патриотла ӗҫ хатӗрленӗ. Спектаклӗн сценарине пӗрремӗш хут вуласа тухнӑ хыҫҫӑн куҫҫульленнине халь те манса каймастӑп. Паян та ачасем, хамӑн ачасем выступать тунине, ну, спектакль лартса лартнӑ вӑхӑтра паян та хам тӑрӑх сивӗ чупса иртсе кайрӗ. Валентина Анатольевна Филиппова спектакль сценарине ҫыракан питӗ витӗмлӗ, туйӑмлӑ вӑрҫӑ темипе сценари ҫырнӑ. Хама та питӗ кӑмӑла каять, ачасем те питӗ ҫав вӑрҫӑ темине тӑрӑшса уҫса парас тесе выляҫҫӗ. Эпӗ спектакльте воспитательница рольне вылятӑп. Пирӗн кӳршӗ ялта ача ҫурчӗ пулнӑ. Унта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Языкова Зинаида директор пулнӑ. Унта Ленинград ачисене ҫав ҫурта илсе килнӗ. Директор аса илӗвӗсемпе Филиппова Валентина Анатольевна сценари ҫырать. Эпӗ кунта килнӗшӗн питӗ хавас. Тарӑн шухӑшлӑ та хурлӑхлӑ, савӑнӑҫлӑ та кулӑшла. Хӑйсен спектаклӗсенче ачасем тӗрлӗ темӑна хускатаҫҫӗ. Вырӑс драма театрӗн сцени ҫине Канашри пиллӗкмӗш вӑтам шкулта вӗренекенсем тухрӗҫ. Вӗсене вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров ӑнӑҫу сунчӗ, финала тухнӑ ятпа саламларӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗ Михаил Зощенкӑн «Больные» калавӗ тӑрӑх постановка лартрӗ. Ку вӑл камит. Спектакль куракан кӑмӑлне каясса шанаҫҫӗ ӑна хатӗрлекенсем. Эпир кунта килнӗ театрпа, вӑл ятлӑ «Вдохновение». Мана театрта килӗшет выляма, эп кунта пысӑк опыт илеп. Асам фестиваль Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева пулӑшнипе иртет. Шкул театрӗсем хӑйсен спектаклӗсемпе чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшчен паллаштараҫҫӗ. Тӳресем палӑртнӑ тӑрӑх, чи лайӑх ӗҫсене суйласа илме ҫӑмӑл пулмасть. Кашниех кӑсӑк та хӑйне евӗрлӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ вӗҫленнӗ ятпа иртекен уявра пӗлтерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дарья Ананьева, Екатерина Янгалакова, Виктор Степанов.